Ewa. Happy birthday to you. Wow. Ang inang twinkle twinkle. Twinkle. Little star, how I wonder what you are. So high. Like a sail. That sky. Bibi, say hi, Papa Ariel. Nicole, you say hi, Papa. Hi, Papa Ariel. Hi, Papa. Say hi, Papa Ariel. Hi, Papa Ariel. Sige na. Sige na. Sige na. Yan na, Papa. Name. My name? Sige, what is your name? Nicole. Ah. Name? Sige na. My name? Sige na. Say hi. My name? Ay, dili na ako Nicole, right? Sige na. Cool. Lamos mo, ano ba na si Papa ni mo? Watch na ba si Papa ni mo, Ami? Sige na. Sige na ba? Ano na ako Nicole? Sige na. Ulit ako, oy. My name? Ulit na dito. Ano? Ano? Sige. Ulit ako Mindanao, ha? Oo. Mag-airplane ba ako? Oo. Dili na ka. Oo. Ano ka lapit mo pilin? Sure? Ari lang kakuha ni Papa Ariel. Si Mama? Dili. Asa ba si Mama? Pauli-on. Mindanao. Ala sa Mindanao, di ay. Papalion si Papa sa Mindanao? Ah, si Mama? Ngayon ni kuli ni Papa. Mangita man na si Papa ni Mama. Maunsa man ka ni Papa ni mo? Walang. Sila naman ko. Sakay lang sila. Airplane mama. Papa. Anya, biyahan lang ka. Hala. Sila naman ko. Ah, diri lang ka puyo. Kinsa man ning balay? Kinsa man ko? Isa man na siya. Mama Jen. Mama Jenin. Kinsa man ko? Mama Jenin. Ah, kinsa man igsoon ni Papa Ariel? Mama. Di Papa Dundi. Di Papa Dundi. Papa Dundi. Ah, Papa Dundi, di ay. Sorry na lang kapuyo. Saing na si Papa ha, ari kapuyo ha. Kay si Mama, asa day mo ato si Mama? Mindanao. Oh, wow, na may sakyan ni Mama. Airplane.